Mliona nilikuweka mtu wa stima kofi? Ama mnafikirianga nani aliweka? Kwa sababu kazi yako ni kuwekea watu stima. Halo? Kazi yako ni kuwekea watu nini? Alafu unapata stima imewekwa, alafu unaanza kung'oa. Sasa nitakufanyia nini? Wewe kuna lugha unaweza ambiwa usikie? Si wewe ni mtu ya kofi? So, mimi ni mtu ya kutetea watu. Watu. No, I never assaulted anyone. Yeah. Do I look like assaulting anybody? I'm a pastor. Yeah, a renowned pastor, actually. Which video are we talking of? How much conversant are you with the ICT and videos and editing and copy pasting and all these, the way you can play around with a video clip? There was an incident and they are the custodian, the oversight on ethics of public officers. So the reason they invited me was to question about my ethics around what happened on that day. And I gave my statement. I've just given my statement and I'm waiting to see what happened. Fiti sana. Iko maneno? Yes, why are you here? You mean you don't know? No, we don't know. And why are you here? No, we want to know why are you here? Yeah. No, you know, you are here, I'm here. So why would you want to know why I'm here? But we want to And I don't want to know. We want to get facts from you. Huh? Yeah, we want to get facts from you. Why are you here? I think we should start it the other way around. Why are you here? Kalonzo ethĩa nũkwenda kũka kwĩtya kĩvĩla, na atavye Nimrod, nĩngũmwĩtĩa andũ. Na ndakatũmĩe ndululu yake, nĩmwĩtĩe andũ mana. Na ngũmũkuĩa mana. Na ngũmathoea lanji mana. Oke. Na ngũmovea mĩĩ ya wasya mana. Oke aneene namo. Kana atende? Nenda mwambosilĩle ĩmwe nĩw'e. Nĩmũkwona nĩmũsukĩtye ũndũ. Andũ aa mokĩte ũtwetea mang'otele. Na nĩmwĩsĩ mang'otele mavw'aa ndawa ya mayo. Ũtavivilĩte onetha nĩ mpya. Ũtavivilĩte ndiuma. Kana natende? Tyo kũmũtonya ndonyo. Wathoa ndawa ya mayo ĩ, ũtavivilĩte vaa no yume. Kwoou nenda mũndũ okĩla evangĩte yana, otilĩlwa vyũ, mpaka akumye lĩ. Ambassador mwenyewe, Dawa ya ndia. Nataka kujibu Riggy G, nimwambie kwamba pale Kitui East ninye dawa ya chao. Ya ndia. Ninye dawa ya chao. Ya ndia. Huyo msaliti anaitwa Mwatu ama MRI, anaenda nyumbani. Anaenda wapi? Nyumbani. Na Kalonzo ndiye rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mungu awabariki. Nũndũ kyema eeaa Kĩtute, ninyw'ĩ mũte vinya, ninyw'ĩ mwasindwe nĩ Nimrod. Mũlũvi nĩwe mũtee mũno wasindwe nĩ Nimrod. Anaisye Kitui East vai mũmbunge. Na aisye ĩla iveti sya Kitui East sikeenda mũmbunge, nĩikathi nthambanĩ sikwate mwana. Nyie neekw'a kwasya ũu? Alo? Nyie neekw'a kwasya ũu? Na ningĩ ndaisye. Na imwenda ũmbĩa kyema alĩsa lami wakwa ooka kwosa kula syakwa. Alo? Mwenda ũmbĩa kyema alĩsa lami wakwa oke kwosa kula syakwa. Nũndũ ngomete. Nĩtavika vaseo. Andũ angĩ mũkwĩw'a makwasya ngeetya kura. Nĩ kula syĩvĩe kwĩtw'a ĩndĩ syo? Kyo nĩ kĩvĩla kĩva kĩkwĩtw'a? Katamba ũneena yu ta andũ. Yo kĩvĩla kĩĩ kĩkwĩtw'a nĩ kĩva? Yaani ũngame, yaani ũngame Nimrod e thayũ, kwasya wenda kĩvĩla kya mbunge vaa Mũtitũ. Yaani, no kwĩthĩa nũvindĩĩsya nũkwĩnũka ũkone mũkau. Alo? Yaani Nimrod e Mũtitũ. Alo? Nimrod e Mũtitũ. Na nĩwe mũmbunge. Yaani Nimrod e vaa Mũtitũ. Na nĩwe mũmbunge. Na kĩveti kya Katũni kĩnamba ũtemwa. Mwana akauma, ngone nũkĩtw'e. Yaani na nũkwasya, nũkwenda kĩvĩla. Nĩ kĩva kyo? Alo? Kĩva? Kĩĩ kya kũthatha ĩ? Kĩĩ kya kũthatha ĩ? Ate mũndũ ũkĩlĩte ngati, yani, wĩtye kyaũ kĩla ũkwĩtya we? Na ethĩwa ve mũndũ wĩ vata na mwana wake, na aye amũtavye. Ethĩwa ve mũndũ wĩ vata na mwana wake, neeko mwingĩanĩsya. Ethĩwa wĩ vata na mwana waku, eka ũmwingĩanĩsya. Mwĩe mwana, thũkũma o ũla ũnathũkũmaa. Nimrod nĩ wa Kĩsala. Na kaũ wa Nimrod nĩ kaũ wĩva? Kaũ wa Nimrod nĩ kaũ wĩva? Kaũ wa Nimrod nĩ kaũ ũmwe. Ũmwe ndĩ. Kelele ũla mũkwĩw'a w'onthe. Kelele ũla mũkwĩw'a w'onthe. Wumanĩtye mũtitũ, wathi Endau, wathi Kyamatũ, wathi vo. Na ti ala moneenea, moneena, ala me noo kelele, ti mo makwĩtya kĩvĩla. Ũla ũkwĩtya kĩvĩla nĩ Kyema wa Kĩlonzo. Alo? Ũla ũkwĩtya kĩvĩla nĩ Kyema wa Kĩlonzo. Mamwana maitũ mekĩte kwĩkĩwa mũsũsye mũlava. Thi wole kula 500 ma mũtitũ, naku ũkwola 500 ma Kyamatũ, naku ũkwola 500 ma Endau, kenda wĩthĩe kula isu syoolwa kyondonĩ kya Nimrod, kenda Kyema avĩte. Alo? Kwoou mũndũ ũla wĩ vaa mũtitũ, mwana ũla wĩ vaa mũtitũ, ũkũmwĩa nũkwĩtya kura, ndakwĩtya kura. Anengetwe assignment ya kwosa kula 500 kyondonĩ kya Nimrod. Anengetwe assignment ya kwola kula sya Nimrod na kula 500, na already nĩ mwĩve. Mbesa nũĩkĩe mũvuko na aka. Na aa maitũ ndikwenda ũthĩnany'a namo. Aa maitũ ndikwenda kwĩka ata? Nyie nenda mũndekalie na Kyema. Yaĩlĩlĩka malana. Mũndũ ũme ovĩtya, na ya katano avĩtya. Yani, nĩ ndũĩ kana nĩ mwathi wĩna thĩna? Alo? Nĩ ndũĩ kana nĩ mwathi wĩna thĩna? Nĩ ndũĩ kana nĩ mwathi wĩna thĩna? Mwasya nĩ mwathi wĩna thĩna? Ti ndũĩ. Inyuĩ ethĩa Ruto anaumie Sugoi, anokomia ethĩa vu imane. Eh? Alo? Aya, tea mekea na meka nesa. Yaani Ruto anaumie Sugoi. Na we anona mwĩthe, ndanendaa syĩndũ mbingĩ. Nĩwĩsĩ mwĩthe ũũ ndũlea kwĩtha wĩna ndũũ kwĩtheo. Alo? Ithyĩ twĩwa ta thaa yeka ata? No yaĩlĩlĩka mala thanthatũ tũvĩtya. Nake Ruto uma Sugoi, kamũnaa, yani ĩla wĩw'aa mĩnaa, mĩnaa. Yani kamũnaa koona mwĩthe wĩ w'oka, na kamanya mwĩthe nĩ wa ndũũ na mwene vu imane. Kana atendĩ? Nĩnakũnĩwa vu kana ndĩnakũnwa? Kĩlũnda kya mbee kana kya kelĩ? Yani natiniwe kĩlũnda kya mbee bu, bu, bu. Mpaka kyatha kyaikwa otho ũkũta ngalĩko ĩngĩ, wethĩa ndĩlikana kĩlũnda. Anathi anavũũa mbola amonia. Twavina ndeto. Ndeto nĩsyathela. Juu yako atateremka hapo chini. Tuwapate boardroom. Wale watu wenye tunahangaika. Nilikutana na Wazamba nani, King'awi cha Kanangi, akiuza nini, maiũ kwa soko. Na alikuwa candidate wa UDA. Your Excellency, haiwezi endelea. Nataka uite hii watu wako wenye umepea kazi na utuite sisi wenye walipoteza, tukae chini, hao watu mpaka vile mmewachunga, watuchunge. Mena asovatya nzw'ĩĩ masovetye oyu. Avana kwĩkalĩ kũu. Vai mũndũ ũkũya andũ angĩ tĩtoya. Ithyonthe no twĩye Penina. Kana atendĩ, nĩ kana kĩnya kana nĩkendete mũno, lakini nũũtwĩthya we. Na mũtũa nata kwĩ vala wĩ nĩ Mũkamba, nũkũtwĩthya. Kana natendĩ, Engineer Mwasya nũũtwĩthya we. Ũtwĩthye, ũtwĩthye mbene. Ũtwĩthye tumye kĩtambi taku. Moko na ndolokasi. Na hiyo vita nimeanza leo, Your Excellency. Na labda wewe uzime, haitazimika. Kwa hivyo ukitaka iishe, na kwa sababu wewe ni mtu wa kuzima, kama ulizima ile ya Meru, hii ni kidogo. Hao watu wametusahau. Wacha kunishika. Oh, usiniguse. Oh, kuja kesho. Oh, sasa, Tulikuwa tunaingia gari moja tukiomba kura, na wananiambia, "Kaa waiting room, ngoja ngoja, nimeitwa." Na mimi nikitaka kwenda kwa Rigathi Gachagua, naenda, aniambii Nimrod, kaa waiting room. Sasa, mtu ananiambia nikae waiting room, na Gachagua aniambii nikae waiting room. Kwenda au? Na kwamba kwenda yu? Hawana. Kweli? Kana natende? Na kaũthu nĩwonambia, nĩmũngwata kw'oko? Nĩmũngwata kw'oko tũkite kaũthu? Tũkite kaũthu? Na tũũkitaa wendo. Nũndũ nĩ syana sitũ. Na mwana ndakũnawa na mũthĩ. Tĩmakũna na mũlambĩla. Venina tũũtandĩka, mpaka ũthalũkyo tũsũvĩwe. We ve video ĩno ĩkũtrend ya MP mũno ũkũelesya MRI anga ĩ mwatũ wa kompyuta, na ĩnooka nzũngĩe mbaĩ kwa mĩtũkĩ. MRI no tondũ wonaa X-ray, nĩyo scan mwĩĩ, lakini ndĩtũmĩaa radiation kũũmulĩka ta X-ray. Ĩtũmĩaa magnet, Kĩkamba ĩtawa spark. Yaani nũndũ ũmwe ya kamera ĩmulĩkaa kĩw'ũ mwĩĩnĩ waku ĩtũmĩĩte magnets. Na ĩkyo MRI ĩmaanishaa magnetic resonance imaging. Ũkomaa tyũbunĩ ĩthyũlũlũkĩtwe ĩ magnet, na magnetic field isu iivanga tũatom twa hydrogen mwĩĩnĩ waku. Nĩwetie kamera ya kĩw'ũ nũndũ kĩw'ũ kyandĩkawa H2O, kwoou hydrogen yĩvangwa ĩsu. Na harakatĩnĩ isu yo ivanga, situmaa signal kombyũtanĩ, nayo iiseũvya images sya organs kana mamutha ta w'ongo kana brain, mwongo, joints, ĩtema, mavũi, o na mĩkiva ya nthakame, signal ĩkonany'a kĩla kĩndũ. Gachagua aingie ndege, akuje Zombe, na ni wa one term. Nini itakataza mimi kama Nimrod kubeba yeye mpaka kwao juujuu? Kama ni kubebana, tutabebana. Kama ni kuinuana, tutainuana. Lakini nataka tuwakanye. Sisi kama watu ya two term, hatutaki kuinuana. Kila mtu apatiwe nafasi, auze sera zake. Kila mtu apatiwe nafasi, aseme yale mambo anataka ifanyike kwa ile njia anataka. Na kama mnapiga mama, na mtu kama Nimrod, mwanaume sura mbaya, mtafanyia nini? Kwa hivyo ile mnanifanyia mkiwa huko kwenu, mkija hapa kwetu, ndio nitawafanyia. Na sio ni nchi tumechoma. Kwa hiyo, hiyo puzi tumeona na Gachagua ya kupiga mbunge mama, hiyo wakome. Hiyo wakome. Mahali Gachagua anataka kupeleka hii nchi, mambo ya kupiga wamama wa mbunge, kuwatoa nguo mbele ya watoto, hiyo tumekataa na akome. Nũndũ twĩ na ĩkoani na Kalonzo ta andũ. Na twĩ na ĩkoani ta andũ ma mũtitũ, ĩkoani yitũ na Kalonzo ĩnene ĩtakathela mpaka ĩla Yesũ ũkoka katĩ kwĩtĩthi. Kalonzo ethĩa nũkwenda kũka kwĩtya kĩvĩla, na atavye Nimrod, nĩngũmwĩtĩa andũ. Na ndakatũmĩe ndululu yake, nĩmwĩtĩe andũ mana. Na ngũmũkuĩa mana. Na ngũmathoea lanji mana. Oke. Na ngũmovea mĩio ya wasya mana. Oke aneene namo. Kana atende? Nũndũ twĩ na ĩkoani na Kalonzo ta andũ. Na twĩ na ĩkoani ta andũ ma mũtitũ, ĩkoani yitũ na Kalonzo ĩnene ĩtakathela mpaka ĩla Yesũ ũkoka katĩ kwĩtĩthi. Kalonzo aseũvisye kyama kya Ford Kenya. Kana atende? Na aseũvya kyama kya Ford Kenya, anenge tikiti kyama wa Kalonzo. Mũndũ wetwa Kyavwa Bishop othũkũma ta PA ovisinĩ wa Kyavwa, ovisinĩ wa Kalonzo. Mũndũ wetwa Jimmy wa Mauta akwasya enda kwĩtya kura na kyama kya Kalonzo. Na Kalonzo akwata Kilonzo kw'oko amũkĩlya, asya Kilonzo nũe nanenge tikiti. Alea kũmalekya mathi mũkyujo, masindanĩa tikiti ũũ wa Mũkamba, ũkũtwĩa nĩ wa Mũkamba. Kĩla kyatumisye Kyavwa ũtanengwe mwanya wa ũsindanĩa tikiti wa kyama kĩĩ kya Mũkamba nĩ kyaũ? Kĩla kyatumisye Jimmy wa Mauta, yaani, nĩkyo kĩla kĩũtuma syana sya mũtitũ wa Kĩtonga wa Mũthangya syũvatwa mwanya wa kũũngama na kyama kya Kalonzo nĩ kyaũ? Kĩla kĩũtumwa syana sya mũtitũ wa Kĩtonga wa Mũthangya syũvatwa mwanya mũthenya wa kũũngama na kyama kĩĩ kya Kalonzo kĩkwĩtwa kya Mũkamba, kyo kyo nĩ kyaũ? Alo? Na Ngai akũna syama syake. Akw'a ve mũndũ na ve kĩvĩla. Ve mũndũ na ve kyaũ. Na nganũ neethaa syatw'ĩka nĩsyekana nasyo, Syaane, syĩvathũkany'e. Syĩka ata? Syaana. Na nganũ neethaa syanengwa mwanya syaana. Kana ata ĩndĩ? Kyama kyonekaa na mũtongoi onekaa. Alo? Kyama, kyama, mana kyama. Kĩĩ kĩandĩkĩtwe SDP, mindo, mindo, kũtũ wa kũtũ, kyonekaa. Kyatw'ĩka ũũ nĩ kũtũ wa kũtũ. Kana nata ĩndĩ? Nake ũũ nĩ mũtongoi, nĩ Nimrod wa Mbai. Alo? Kyama kyaana, na Nimrod nake aana. Na kyama kyatheea vano kwa Kĩtonga wa Mũthangya. Kĩtonyethye mũndũ kamũtĩnĩ ta nyama ya ũvĩvya ya kavii. Na Nimrod oka e weka, kana ka mũtitũ wa Kĩtonga wa Mũthangya kekinĩĩtye nthĩ, koka keneenea na nyake, keneenea na mũkũũe, keneenea na ĩthe, keneenea na kĩla mũndũ, mpaka kĩla mũndũ w'onthe wa mũtitũ wa Kĩtonga wa Mũthangya avanga mwaka nĩwavika witũ. Ngewa ya kyama yathelela va? Kuna mtu amekaa kwa serikali, aliingia nikiwa na ako hii Kitui, na aliingia kwa serikali nikiwa standard 2. Na leo anaenda mpaka kwao kwa barabara ya mchanga. Na alikuwa na Rais Moi, ama namna gani? Akakuwa na Rais Kibaki, akakuwa na hiyo rais mwingine, na amekuwa na wewe, na hajafikisha barabara kwao, ama namna gani? Na wewe umekaa na Nimrod, yaani ulichukua Nimrod, mtu ovyo, kwa miaka 3. Kwa miaka 3, lami imefika nyumbani. Halo? Yaani mtu amekaa na rais kwa miaka 50 na kitu, na anaendanga nyumbani kwa barabara ya mchanga. William Ruto alichukua Nimrod, Nimrod akiwa na G3, bunduki ya G3, alikuwa askari. Ama namna gani? Na huyu ndugu yangu mkubwa, leo lami imekuja mpaka nyumbani. Ama namna gani? Na mimi nasema hivi, wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka, yaani kama kuongea yako, huwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana nata ĩndĩ? Kama utasema Ruto ukiwa Kitui East, sema kwa uzuri. Usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana nata ĩndĩ andũ maitũ? Ethĩa syo tũkinyĩte laminĩ ĩũlũ, mũndũ ũsu ũkũka vaa oke kuma Ruto. Halo? Halo? Ya mwisho. Mimi, Your Excellency, niko sisikii mzuri, niko na uchungu. Na we utatusaidia hii uchungu, tuone vile tutamaliza. Yaani leo umezunguka Ukambani yote ukiwekea watu lami. Na kuna mtu anakuja Ukambani hataki kusikia Ruto akisemwa Ukambani. Sisi tuko tayari kubadilisha hiyo maneno. Mpaka jina ya Ruto isemekane Ukambani, mpaka Ruto apigiwe kura Ukambani. Asante. Upende usifanye nini? Andũ maitũ nĩtũtongosya mbee. Tĩkwate Ruto. Tĩkwate Ruto vyũ. Nenge ya kũsasa, kũsasa, kũsasa. Thank you so much, na Ngai ũmwathime. Aya. Sitwĩke kekalavu kĩla kyoo. Nakwa nĩtakomania primary syonthe ila ivakanĩte na Sumalĩ, vai primary ĩte na volisi. Na twavina kĩu, neea Ruto, we mwene nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtwa police reservist, asikalĩ ala ma Home Guard. kana mũndũ wĩ kyengonĩ onengwe ĩvuti na ovundĩsw'e wĩa, ekalaa nayo kyengonĩ, osũvĩaa mwana-a-inyia, ĩndĩ ti mũsikalĩ wa serikali. Ea no mũsikalĩ, mũsikalĩ, lakini nĩwe mũngati. Kana atete? Na Ruto ambĩa, kĩu Nimrod ũkwenda. Andũ aa maku mangũnĩie kura ũu, andũ aa manengie mwanya nooka kwoo, vate mũndũ ũkũmbena kwenda ũmbona Ũkambanĩ, andũ asu no ndimakũnĩe kĩw'ũ ndavya. Na tanengwa asikalĩ ta andũ ma Kitui East. Na namwĩa, Your Excellency, ĩla tũũnengana asikalĩ Kitui East, no nĩse kũkĩla na ndũũka suo ũmwe ngavanga kwĩtya ngavana. Na ngũtw'ĩka namanthie asikalĩ ma Kitui East moka, nalea ũmantha kũndũ kũla kũngĩ kũvakanĩte na Sumalĩ. Kũya kwa Kalonzo Sikuru nĩkũvakanĩte na Sumalĩ, anengwa asikalĩ 10 me kyengonĩ. Mamwana 10 manetawa Kanyonyo mavundĩthw'a kwĩkya ĩvuti na matwawa ithekanĩ. Syengonĩ, mosawa mamwana ala mekalaa syengonĩ. Tũvavu twoka vaa kwa Mũliungi, Mwingĩ Central. Nũũ? Tũsoma, kwa hiyo mbaũweta. Mananengwe asikalĩ 10 na mavuti. Kana atete? Twathi Mũtomo kwa mwĩĩtu wa mwaitũ Rachel, asikalĩ 10. Tekaa me kambĩ, andũ makuma mũsyĩ, mũndũ akosa ĩvuti, othi kyengonĩ. Wasa, akw'a, tũmũthika, na ĩvuti yũnengwa mwana-a-inyia. Kana atete? Na tũmwe vu twoka vaa headquarter. Andũ angĩ manengetwe mavuti 10, 10, 10, 10. Suo mavuti ala me Kyamatũ, Endau, Malalanĩ, nĩ mavuti 50. Andũ ala angĩ manengwe 10, 10, ĩndĩ ĩla twavika Kyamatũ, Endau na Malalanĩ, Kitui East, takũnwa mavuti 50. Syana sitũ 50 syoswa, syaĩ syavundĩsw'e wĩa, na syanengwa mavuti, na syĩ na mũsala. Akalatia kĩlungu kya 6 mũsoa wa 10. Ya mwende ngumi ici naku nwa mbaĩ ĩmwe. Wende ya kũmbotea wathi. Ya. Kana tene. Yaani nĩtwaka volisi syakomana. Na ũu wĩ vĩlĩ ũu, twasyoka twosa andũ ala me syengonĩ, tamanenge mavuti. Asumalĩ ala matũthĩnasya vaa me mavuti 6, suo twĩ na 50. Ndũumalya ku kakĩu, ndetĩkĩla. Na nĩnũkumalya kavuti kamwe, wĩthĩane na atano. Ndwathiĩ. Inyuĩ ũla wavindĩisye tũnengetwe syana sitũ mavuti kĩthekanĩ nũũ? Tũneene tũkĩa Ngai. Asu nĩ wĩyathi twosa, kana ti wĩyathi twosa? Ũla wavindĩisye kana sukulu yitũ yonthe nĩyaĩlĩte kwakwa volisi, wĩthĩe twana twĩkosa kwosa tũtwae ngamba nũũ? Na tũneene, kũnatũaa mbunge. Mũndũ akũnĩtwe myaka 10, suo Nimrod nĩ na mũonza, nĩ na nyanya, na nĩnaminana na ũvoo wa usalama. Nĩnaaka volisi mũonza, na neete mavuti 50, manengwa mwana maitũ. Mũsumalĩ, vai vandũ ũkĩlĩla avika mũsyĩ kwa mũndũ. Kana tene? Tũtheng'wa tũla tũkwenda kwĩkwatĩla mũtũtavye tene. Mata wĩ mũnini, no nĩwalekilye kyaũ? Nĩwalekilye ndiũ. Wĩsa kua kĩtimba kyatilwa ũlanilwe nĩ kyaũ? Ndiũ ĩla nthamba, ĩla ngew'ĩkĩe, ĩla nthamba ĩthwa vaaya. Ĩndwa metho ũu. Ĩone wake nĩ mũni, yani, wa ũvĩndũku to kũthi mũninane. Syana ii syayo tuo tuya kĩtimba kĩ kyaku. Nũndũ ũtemwa kĩtimba kĩtilanw'e na nevu. Na ũkunya na mao. Atwae syana syake vaya, wendete kũ? Ĩ andũ ala me na appetite na roho ya kĩvĩla, nĩmetelange nĩtũneena. Kana tene. Na ĩla nethĩa nĩ mũĩ mwatie kĩvĩla 27 andũ amwe vaa. 2017, mũno ta 2022. Ya katatũ no temwe. Ti kwosa. Alafu na namũnenge formula yakwa. Nenda nĩkwatata miũ vaya. Kenda, mũsumbĩ ndanaisye nũkũimba kamwĩtĩka. Twavika mwĩtĩka, ũũ ũimba kamwĩtĩka. Twavika mwĩtĩka, tĩtonye Kyamatũ, tĩtonye Ndau, na tĩkũka vaa tĩtonye mũtitũ. Twavika mũtitũ, twavika Ndau, na twavika Kyamatũ, nũũ Nimrod ngavevũka. Na lami, ndiũneenea story. Na naisye nĩtũkwete lami sombe. Andũ manthea kwasya kana kaa, kamwana kaa nĩkathũkaa mũtwe tĩri, na kweli ti mũtheo. Nĩwũkie ĩndĩ. Twasya nĩtũkwete Huduma Center. Yu ũla ũtanesa ũkwatya iomba mũkwate kwakwa mũtwae kwatange. Ruto nũnatũvingũĩa. Nũkwĩka? Fund manager atwĩa January, ũmwe yu nĩwe ũtũvingũĩa. Kĩla ũndũ. Timu ya siasa Ukambani ni mbili. Na hiyo ndio utapata. Ukitafuta ingine utapata. Tuko na timu ya Wiper ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo ambaye tunaheshimu. Tuko na timu ya pili na imeanzishwa na vijana ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Kawaya. Engineer Vincent Musyoka, mbunge wa Mwala, na saa hii amechaguliwa term tatu. Ameiva, hajaiva? Ameiva. Na tunasema hivi, 2022 Kalonzo alikuwa namba 3 kwa Azimio. Namba 1 ilikuwa Raila Odinga, namba ya pili ilikuwa Martha Karua, namba ya tatu ilikuwa Kalonzo Musyoka. Katika timu ya Ruto, ambayo ndio Kawaya hako na ndio Nimrod hako, number 1 ilikuwa William Ruto, number 2 ilikuwa Gachagua, number 3 ilikuwa Kawaya. Na timu ya Kawaya ikashinda na timu ya Kalonzo ikashindwa. Na Kalonzo na Kawaya wako na mwaka 5 ya kuhudumia Wakamba. Ama namna gani? Na tunawaangalia, na 2027 kila mtu tutaweka CV yake kwa meza. Tuulize Kalonzo, Yatta, umefunga maji, na hiyo tunajua umefunga kwa kifua, hatutakusumbua, lakini tutafungua siku moja. Halo? Ni nini ingine Kalonzo ulifanyia Wakamba kutoka 2022 mpaka 2027? Halo? Amejenga prison hapa na akajenga ingine Waita. Kwa hivyo ile kazi tunaweza onyesha ya Kalonzo ni prison ya Yatta na prison ya Waita. Ama namna gani? Nyie ndikwenda ũtw'ĩlwa mata nĩ Kalonzo. Hapana. Nyie ndikwenda ũtw'ĩlwa mata nĩ Kalonzo. Nũndũ mata make nĩmemwie nĩ kwosa ũsumbĩ. Kana atĩrĩ, na ndyaatw'ĩlwa nĩ mũndũ mata ngwosa kĩvĩla kya Kitui East. Nookie kũneena na iveti. Inyia Mwende tĩtesene nooka kyukunĩ. Nookwatĩlĩĩla mpaka wetĩkĩla ndeto syakwa. Kana atĩrĩ, syo ũla ngavanga andũ aa nĩtũũthokombana namo, tĩkova microphone ũva. Na nenda ngwova microphone, wĩthĩe kĩla ward ya Kitui East ĩna MCA wa kyama kya UDA, mũndũ tũũthũkũma tũkwatanĩte. Na nthee kũthi ũu, ndiũthi nĩ nyioka, nĩ na MCA syakwa syĩ syonthe thanthatũ. Navanga nendete Kanyangi, nĩvika na MCA, ngũvika, Malinga nũvikie, Kana nũvikie, Musyoka nũvikie, na atatũ maĩte, nĩtenũkisye, teta angĩ nĩmavikie, meteele, ngũvika, andũ makwona, makwona ngavana. Alo, ngũvika, makwasya MCA sya Kitui East syonthe syĩ vaa, na nĩ sya UDA. Nimrod akililye ũvika, wethĩa ithyĩ nĩtwona ngavana. Masavu aa nĩ maasa no mekiwe. Na tweteela Kalonzo akatũtw'ĩla mata, akatw'ĩla kĩo. Kwoou nyie ndikwenda ũtw'ĩlwa mata. Nyie nĩkima kĩ Ndaviti. Ngoliathi na Ndaviti. Nyie nenda ũkima kĩ Ndaviti. Ũvoo wa Elija na Elija tiw'o ngwĩkany'a. Aya kwetela mũndũ kĩseko kya lĩko kwosa. Avana. Nyie ngũnaa kĩla kya Ndaviti nyie. Na nĩkyo nakũnie kuma sua ũla nambĩĩie siasa. Mũlũvi namwĩthĩe vaa e Meja. E na Wiper. Twamũluta mpaka namba 5. Kana tene? Waendete. Nĩmũmbelwa andũ maitũ. Nĩmũngwatya. Kwoou 2027 twĩ na maũndũ elĩ. 2027 twĩ na maũndũ manata. Kwamba kusũsya mũtavo ũya wa MCAs na kĩvĩla kĩĩ kya Nimrod. Yu monthe matalwe, Kalonzo ewe Kitui East, yasa kwa UDA nzei, ethĩe masaa make ma kwĩnũka mavika. Nũndũ mwasya Kalonzo akenũkw'a nũ? Alo? Mwateta ũsi andũ ala mothiũka kũũ, mwasya Kalonzo akenũkw'a nũ? Tĩneena ndũkĩa Ngai. Ũla wĩ Kitui kĩĩ wĩnũkya Kalonzo nũ? Mũndũ ũla wĩ na kĩsala kĩtonya kwĩnũkya Kalonzo Kitui kĩĩ nũ? Tĩneena ndũkĩa Yeova. Mwendu, we nũwĩsĩ maseneta aa me vaa monthe nũmesĩ. Vai mũndũ umĩte Nimrod ĩsaa ĩmwe. Ethĩa ivĩla syaitũ siketwe nĩ kasalũ. Ii ti ivĩla nthei. Asa? Nũndũ nzĩa nĩ ilĩ. Nzĩa syana ata? Either tweteele Kalonzo akoka kũkwathimĩa. Kalonzo akoka kũkwĩka ata? Kũkwathimĩa. Asye, Nimrod, endeesye Ũkamba. Kana asye, Kĩĩo, endeesye Ũkamba. Kana atene? Kana tĩko ũndũ Ruto wekie. Ruto endie Rift Valley, athi akũĩthya Moi na syana syake, na osa Rift Valley. Na Rift Valley yonthe yatw'ĩka ya Ruto. Na anesie kũkwatana na Uhuru, manosa ũsumbĩ. Na manatanĩsya na Uhuru, anakwatana na Nimrod, anosa ũsumbĩ. Mwaka wa Kalonzo kũneena ya mwisho nĩ kula ya 2027 yakũnwa. Kula ya 2027 yakũnwa. Alo? Kuma kula 2027 ndiũtumwa. Nũndũ tũtavĩtĩte mawĩa maitũ ndinena. Nenda tũvĩtũkĩlye mawĩa meva? Aa maitũ. Na tũkwĩkala nthĩ tũvange, nũũ ũla ũtonya kwilĩĩlwa kula ta Nimrod, na ũkwĩthĩa syĩtĩnĩka? Nũũ ũla ũtonya ũtũnenge ndaĩa ta Nimrod, o twĩta, tũũvanga ũndũ tũũnenge syana mbasarĩ? Nũũ ũla ũtonya ũtũnenge ndaĩa ta Nimrod, mũsumbĩ akũka, tũũthi kũvingũa lami nake? Nũũ ũla ũtũnenge ndaĩa ta Nimrod, sukulu, college sikwetwe, syana sitũ syĩsoma? Nũũ ũla ũtũnenge ndaĩa ta Nimrod, akekĩa vitii, andũ me ndau, andũ maitũ syengonĩ manengwa mavuti, andũ makaĩma mate na thĩna, iveti syakoma ite na thĩna. Ethĩwa mũndũ e na mindo, akethĩa nde na mindo ya kwĩka mindo. Wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka, yani kama kuongea yako, huwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana natende? Kama utasema Ruto kwa Kitui East, sema kwa uzuri. Usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana natende andũ maitũ? Ethĩa soo tũkinyĩte laminĩ ĩũlũ, mũndũ ũsu ũkũka vaa oke kuma Ruto. Halo? Halo? Ya mwisho. Mimi, Your Excellency, niko sisikii mzuri, niko na uchungu. Na we utatusaidia hii uchungu, tuone vile tutamaliza. Yaani leo umezunguka Ukambani yote ukiwekea watu lami. Na kuna mtu anakuja Ukambani hataki kusikia Ruto akisemwa Ukambani. Sisi tuko tayari kubadilisha hiyo maneno. Mpaka jina ya Ruto isemekane Ukambani, mpaka Ruto apigiwe kura Ukambani. Asante. Upende usifanye nini? Andũ maitũ nĩtũtongosya mbee. Tĩkwate Ruto. Tĩkwate Ruto vyũ. Nenge ya kũsasa, kũsasa, kũsasa. Thank you so much, na Ngai ũmwathime andũ maitũ. Aya. Asante sana, Bwana Nimrod. How does it feel when someone tells you that they hold your freedom of speech? Hatutaruhusu mtu atusi Rais William Ruto akiwa Kitui East. You have the freedom of speech, but we are not going to assure you of your freedom after speech. Nimrod Mbai, Kitui East MP, decided to take the podium and tell us that if you say anything against the president, against William Ruto, you are going to be denied your freedom of speech. How can a sitting MP decide that he can take away, he and a few people around him can take away the freedom of speech simply because you're talking against the president? Hatutaruhusu mtu atusi Rais William Ruto akiwa Kitui East. You have the freedom of speech, but we are not going to assure you of your freedom after speech. Our constitution is not pegged on the president. Our constitution is pegged on the people of Kenya. And it's Narie nono mwana ũmwe vandũ akwasya Kitui East kwĩ mũmbunge. Ĩndĩ ndoke, nakũvĩta kyongwa, nyie nĩmanya nĩ mũndũũme. Alo? Mũkamwona kũu yo mindianĩ ate na nthani. Ĩvu ĩvantha. Wendete kũkũla wendete. Wathũisie kũ? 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 Nĩmwĩsĩ kũ? Kĩema Kalonzo. Na Kalonzo wa Musyoka mathi China. Mathi mathoosya kũ? Ya Block A na B. Zombe na Mutito. Na ĩso ĩthei mwaka ũyũ ũngĩ, mwei wa 7, nũũ manaandĩkĩwe valũa nĩ Mũchaina ũla wamanengie mbesa. Meewa nĩmatũnge mbesa syene, nũndũ kwoo ndĩkwoneka. Na mekala nthĩ, Kyema akasya ndakwenda kĩvĩla kya mbunge, eewa ete mbesa tĩtũnge. Etha ti ũu, ũiwose kĩvĩla kya mbunge, kenda koi ĩthwe tĩnenge mwene mbesa, ndakatũetee thĩna. Nũndũ kũtaa thevu nĩ nthĩka. Nĩmũtavĩte twĩla syaw'o. Nũndũ ĩla mewe matũnge mbesa, no mbesa ila manengetwe kenda kũyũke kwĩnzwa nĩ mbingĩ vyũ. Maĩvikya. Ũũ nthĩ ĩla mevikya nayo wa Kĩsai nĩ Nimrod enũke, Kyema alike, kenda manthe kwĩnza maima, Ngũngi ũndũ manendaa, mendete makawa ndoa. Mũchaina anengwe mwana, kenda wĩthĩe ũme amayovwa, nũndũ wa mang'otele mene. Moko na ndoka ĩte makwovwa. Ela mũndũ kwa nyake kwĩko, tĩnathikie mametho, kwoo nĩ ũlũ. Tata tĩmũthikĩte kwoo nĩ ũlũ. Na mũndũ kwoo kwĩko, oka kwĩnza itũ nĩ ũkwĩva makwani ma Mũchaina na. Kolo mwĩĩ ndikwenda mbesa no. Yako. Ĩndĩ ndimĩene vana kavindya. Nĩkwĩtha nĩsĩ tamĩkwata, nĩtũũthokoany'a andũ maitũ. Mĩatũ ya ũmau, ngwanwania, nĩtwaye ngava. Ũndũ ngũyũka kyo. Nenda tene naloga andũ maitũ. Anenda tuo mwĩnũke ngũĩ nthelu. Na tũthaata vyũ. Na nĩnamũnenge wĩa. Na nĩngũthiũũka. Kyĩkĩte ĩngĩ, nĩneew'aa naĩ, navikisye kũndũ kũmwe, kũndũ kũmwe mwene mavika. Iye nĩitiwe. Na sivitalĩ, nĩnginyĩte nthĩ. Mwenda ũkũthĩ, nĩ wakũthi nyake, rũana nĩnginyĩte nthĩ. Kitui East, nĩenda tũkomanie vo ũndĩte na Nimrod. Mana kana mũndũme. Kwoou ĩ, yu kuwa Nimrod mbaĩ ũkũkathĩa naku. Nĩ kũndũ waĩlwe ũmanya no kamwana ke kũĩthya no yekana nako. Nũndũ ĩ, yu ethĩwa wĩ mwene nde kĩndũ wĩka ĩ, Nimrod mbaĩ vatenzika. Na nĩmwĩsĩ kuma tene, is serving his last term. Na we nĩwĩsĩ, na ndena problem kana serve last term. He knows very well. Na nĩwĩsĩ ndakitha mbunge ona akenda. Na ti kwondũ wa Kalonzo, nũndũ wa andũ. Nũndũ andũ measya kana twĩ ngalĩkonĩ ya United Alternative Government. It is not about the principles. It is about andũ. Wenda umalo vanzo kũne kula. In every five people, 5.5 nĩ ma United. 5.5.